Hey guys, jotono chare kaham. Hanan ka talbano jeta lamcho no bai tampai kakai gamna ningke nok biang biang thanai tabo nok an thermal no win chemeng na tangke ang chini yang para kandara hamjuk ro hatene thana nai tong do. Ge tangke jual paijang muti ge yang tek chacha tong ta lipstick pulya kongke ang lipstick tiklai nai tok tong ta no ikon handi. Ngampan hangge tak chacha ka fulnya kana fulnya pernang no punai yang tak che ang fulu tong tambangai sobar khlai ke malle kes ke chongoi to hada anjari yang ke ta phul pa na khan ke sa sagra rong to hada ke makeup rong ke to suk khlai yan dunya ba anjari ke khlai je makeup khile ke ulta bile ke matong chajung do anjari lipstick se phulo sinul se phulka tip kai se phulka ge yang phajing ke bokrong kai ne duita ti khlai jak do yang go hingke yang mamana wo jugal pet jak bo hingke jugalan suyedo anjari simple kerka yang bising ani mana wo bono jugal na hingke de kaje che online nang ta bo jugal jana suyenge lipstick ses pulang suyenge jugal dieta hingke yang phajing ke kisa di cumana kisa sap nugine kata camera wo chu kotor ke naikengke bahai ke nugjak oma lodi kotor mai do ge tangke naidi makhang nai naidi makeup khlai jike do lipstick kaisa puljak tip kaisa sinul kaisa asung no hingkelai waisachuk makeup khlai no phuluk phunuknai tangke chung nog ni ongkhor ka yang mama achukjak ban papa hingke bwskang gari chalok tang do ban bai bo bwskango hingke chung hingke tabu oroni tai kaisa jaga thanai do aro sabono agungani thanai nai tongdi hingke aro thanai ke chuan chin loge thanai tano chung ke borok masa nainani thangoi tongo bo jujugal paikha hinui nainani thanglai mando bo hingke chini mo kakhani sajuk do bono bo thanai ni sajak hingke chung nainani thangata abo si thangmanle tamo kahamale bo hingke jujugal dege hingke bo hingke tini thangya hain ang hingke khana biao thangchinai nog tini thangchidi ang tini tai thanglai ani ke chung aro thangai hai phirogoi simo phailangsi hai mangnai konani borok aro bachalaijak chung borok thas thanglai hingke chung phailai kata yang paising tak chung lama paising to usuk video khlailia do yang paising side o tabo kailabari kaisa nunu aro hingke kaijak faimani horomia rok kaijak faimani hingke tini ke aro panda do yang paising gari no geta oro hingke tini hamjuk ro hanai hingke chung oro phaioi nai chung mai rok chalai paika do hingke mai rok chalai paika hingke bono tukurui nyakunui jugalai tongdo bo hingke kunya katal bo hingke sairi hai sanja paising hingke hamjuk ro hanai do bo hingke araita duita araita digini ta hingke tukuruk kaya khonoi jugaloi tong bono hingke tabuk chakachuri rok kanrwi tongo boni khunjuni rok sikol rok kanrwi tongdo hingke yang paising kesh kenjari kisa mute khlaisi voice over ma khlaisi do borok kwbangma deba hingkelai manjari haifano usuk to voice over khlaimaya kisa khlaika hingke olo hingke nog no phunuknai hingke oroni pore hingke chung tei kaisa kailabari thanai do abono norog nai tongdi aroni bwrui katal no phunuknai abo hingke horok kaijak faimanta hingke abo chini nog gana gana nahalai si hingke bo hingke tabuk churi kanlai tong ta hingke chung mai rok chawai faijak hingke mai rok chawai faika yang jugalai tongkha kisa video khlaikha mai rok chamanto usuk khlaijak hingke ta hingke nog nai tongdi yang bono tam tam khlai yang paising tei kaisa kok hingke kaisa kainui no kain kaitham taha no bo hingke phong ni hai no current kwrui do yanjari kisa andar amang toha hingke flashlight rok muchungjak jari si kisa piri tong do nog sing bisinge deba hingke tei andar ongoi toha ta yang paising to churi rok kanlai tongo hingke tei kaisa kok abo hingke bono hingke sabujani makeup khlainani faijak tano makeup artist bo hingke ang hingke chiniya jotono saw prince hinui saw tano boni momo hingke haini sa hingke ang bono kisa video khlainai do olo hingke tang kichik khlainai olo last year hingke bo no tei phunuknai hingke yang paising bono jugal rok mano kisa video khlai tongha ah kwcharo borok salai ta prince hinui faijak oro achukjak hingke bo hingke yang o wnghi kat saka o achukjak do genji kuphur colour ni chumjak mo hingke prince ang hingke to usuk sini ya anjari borok no hingke samang khana kata ongla bo hingke oroni kunya katal no bo hamjuk ro hanai bono sajok kolangnai do hingke ayang paising tei kaisa nog no kailabari phunuknai aro bo bono bo sajagoi faijak hingke aro sajok pai si yang paising tai masa no sajok faijak.
kisi kurung nong nai ta hingke bujo no sapai ba waisa no nugia koba hingke Instagram rok YouTube rok naikhe to saiman nai kaham ke hingke nas naiji hingke bosuk saiman ya ta bosubani kisa siniman haike nukjak haikele ma tongo haifeno usuk sini ya ta naikelai to saimanai ma hingke sisa saman ta. Anu jagal rugo. Ita jagal rugo no. Rungo tak na bobo. Rumana babu. Na thapa ke ba kherek sake rumana gere. Aje ba. Babu na thapa ke ki jagal. Anu jagal rumana. Lulunde. Karan sami dong. Tak hingke buri ketal non punya ketal no tahno ya makeup khlainya bangai talang thangjak do hingke bo hingke chuno tabuk phunu ya phu hingke bo hingke olo makeup khlaipaima pore olo phunuk na haidana hingkhe ang yang phaijing baire phaijing kisa guri tangha borok nog bwskangni khum rok no tisai tangha tahno yang phaijing ta hingke ang sabai kok sana phaijing e room o hingke buri ketal no sajagui tong tahno yang pisi haipet nongno kisa phunuknai bita phunuk de angklai kisa bo phunuknai hinui obo khata iko nang de mo hingke dadu klaita bono hingke nugya kwdungma ang khata e nong ni dadu no klaita ebo hingke ang bai malai ni chengra thunglai tong do yang phaijing ar pore hingke ang yang phaijing phunuknai bono hingke oro bisingo dajak iko nahande oro bisingo hingke borok makeup khailai tongo do karon kuri hingke baksa kipi rok phainai makeup khailai tong hingke olo hingke borok sajagpaima pore ang olo phunuknai ta hingke chung aroni bo hingke makeup khlai tong do hingke makeup khlaipaima pore sinuknai hingke makeup khlaina to ler kalar deba hingke chung ke tabuk thanglai tong do tei kaisa kailabari o yang hingke parani bayakon phailai tong ta param borok rok ta hingke yang phuching chung kuyang pho tei borok phunigya taipa kailabari hingke chung ta oro habui nai likana buri ketal rok chung ke aro maisi phaikhe deba oro phai chung tei hai maisa sinai ba yang phuching kobiya ni manai rok bera paijak gola rok burung burung se angla nas naisi ta video khlaipa tabuk se nungo oro bisingo thangui usuk video khlaimalia tangmala ang loge no kisa video khlaini manche bo bulaijak khlailia hingke ang usuk khlaijaklia ta oro thangmale mo hingke kumui do bwkhang se phunukjakli ang hingke chuno hingke maisai thani hingke chung ke chanai hinui tongma ta olo hingke kisa horong oi tha sanja bo wngtha hingke chajaklia hingke chung ke olo horok thubui nogo thana hinui tongmani hingke chung yang tei kaisa nog ni handuk katal naia deo puina katal ruijaknai e bono hingke chung ruina nangnai ta chini gari bai alka borok thana hingke abanjari chung oro hingke tei olo tei maijai malia emne paisi tak thangka motor o chung no bayakon mai chari hinui biya bari malik rok mai chari hinui ongla tanga hingke chunglai maisai phaidara tei bege chaijak chung hingke olo nogo thangborok phirok porok horo chai thangcharai hinui tongma ta
yang pajing ke orang payah asuk pajak basu ya kon an bajo kon jo tasuk pajak tuh kurani mangke an basu baya kon jo to asuk pajak basu ya kon an bajo kon an sajo jotto je asuk yang ke an mani school ni teacher rok pajak mangke aroni kisa jadi rong nang ta nongkle aroni oborok master no khobor hingga pajak tam hingke ang tam hale gibrunan tangi dong angke asuk dong mas do lachigo asuk chung mara ko tangi ringani manchim kuina ketal re jame ketal rangai ta basi basi faidi beru faidi ngla ara thang malai ka faidi ni ba thang ka kan ta kisa amte rong ke kasainan lachi ta chaijung ro ke loge borok tong kisa rumanta ge an loge ke sabse temarok thang pajak orang ke abore ketal bai chila ketal asuk lai ta no genong kana ba borok usukong ge tam malara hantu roha pai ge si yango phaine ge oma hingke to tong na hingke to roha jang ne de bang oro kisa borok komoi to hantu hasti hingke olo hingke phai bene to sanjo yang ke chung koi phati rong nai kisa selfie rong nalai tong da tak khitebu ayango thango yang phajing phailang kha tamale tangke karan phaijak do sanjay ite ba mangke puri katal ni bai yang phaji makeup tak makeup paijak churu tak buknai hairstyle chimi khali janai tongko yang phaji naile naithok so ka akon makeup khlema khlai seto naithoknai bele ke buina aba naithok jakha naithok je da ang hingkle naithok jak so ka ke hingke bota makeup rok khlaipe ba hairstyle rok khlaipe ba orok kisa video yang phaji makeup artist no bo tisa tui hinui kisa video khlai tongha tah no.
Kita hingga itu jugal paika kon paika hingga bono hamcur hopro hingga angkuru jono pepelang ka hor bong thalang kai ke serai rok hingga kisa kosto hingga deba hingga ang pai paijak nuklia bangke boni biya o thaman rok nog no phunuka no biya o bono makeup khlai de arang kete naithok sajak nog no tai kaisa vlog o phulukjini hingga guys tini bangui jotono no hor kaham tata.